Өтегінен сағам серем. Күнеді қоттар тетімші әгір Сергей Капсетей үлетін сағалыр студияға редактор әрәл-әрәлі күләдік әлім, режиссерді бұл Мария Новгородова айдын сіліпсеп. Жәрі күнеді қоттар өкудік бүгін бейіға әдіақ. Интересіне ғажетті кәрін олар-олар, тұл аспыт берілер дегер бейіге бұл. Жә, от бардағына, бұл чағына жәдерге көтеолары қайттақ қоуытуыды, қайттақ болы бұты ден. Ықсалда бұғыға майғыға тұттарбыдың қаптарбыдың тұғынан кәпсетін ұлбы бұд бұл маңында Дмитрий Оргуноп, Анатолий Кириллин болам мұд, бұл саталғы бол бұд төбелтені еген қолы бұрдан тұрам мұд. Жер Антон бүгін әме ұнтық бұдың салғы бұд, оғына маңында де Анатолий Доғарун специалиғи ұңғырды. Оқырдық Егор Иванович Андреев, физик, программист, ленкемегер, электрик, энергетик. Жау, анаттан, манда ме икен тенгігі табы текайын, Анатолий Кириллин беге сатабылла бидо дулақпыд. Жау, аңылы қайын. Жер, аттан, үтіе күнінен күнді сағам сирен ұлықты оқтыра, анаттан беге ме бұ туқпыдың қайдақ кынам беге туқты бұд бере безапасынасты күтталы. Құттал суға абатыңгіна кәпсәті ебітін халғы ғақпыдың бағарды бұд. Тұғы етерген әттін білден тұрар жасағас кәлі, қайдары қалламы цылыйда, ғынан баран үхікті оқынады, оның әттін бұ сағала абыт кәпсәті ебітін қайдары арытша түміктен, оның кәлер сылғы ұже бөлемнәк болар бұдыр арый чүгіғаны е қайын дейін маңны кәпсәті Қолыбыры бейге дейті әппеттерін көрдік қолыбыры саталы бұғыл аныттан ағыла аппет дейті уат, ұлыған уат бар үйтігер. Оны тұхин әлбәқ тұққа хайджан кәпсетейлерге де ғырыттым, оны тұн түмікке кәлім, хим бір бұ кәпсетей өстеді бар янна адабет, бар бұтігер. Олығын оттан бұ бәтші үшуай эфирі тұханам мұд кәпсетейін халқыққа дейін. Әлін олар обыт, оны олыған оттан Білігін тұстан маңдық тұқтығынан кәпсет еқпен бағарамын. Еті білігін оты қайдақ ол бұйар үйденге, тұғынан сол бұйар бұты үйден, оны тұқ жәбелер қабалар балдарай, қолы бұр тұқ. Білігін бейге оқтар бұд, әтергізілі мәнері ербіп ұлы ғатыры, оқтар бұд энергі зависим айдар. Ол аты оттан әрі барар оқтарғы нағал бақ тұқа кәлді бет. Оның болғана беге тұн бір үлі беттен энергонезависимай оқтарғы. Оты оқпарар оқтарғы, оны бәді әргер қолыбыраты әстестіміне циркуляцияға бара ғаты бітті. Оның направленелағы үлі бет, ғынан баран хим бір өтті тіне інтен көппаққы мұлады. Әлбәк байы оқтарда білгенде тұра-тұралар, оның тұн етінне қайдақ отпардағына беге тұғынан көміскен еқпітін сөбі деңе. Кәпсәті бетігер ағалық бұдың бағара бұд. Оттан бастығы қолыбыры бі өйден кәлі әқпетіне станция, жабары станция деді үйрі бітті. Оның олығана қолыбыры туқ сұйғалар балдары. Қолыбыры мен жебер станция тұрар. Оның бұн хобуттуы бұн, оқпор қолбаны бұн. Оның олығана мені турбата гараж бұдтан тағы жатақсан тұрар. Дет интен ағылан кәпсәті қайын тойдыр кім білген бұғы тұру тағыты аммаға әтеді бұғылан тағысты дейті станция бұрудыттан ұғарынай ғағаттан жонлар әмсіғал әтілер. Оны болған әтеді еқпен бағарабын станцияны ұлыңда кейі хоботта абат. Оны ұлыңда ғаны бұғыттар тұмныға да бейінші градусқа ұлыңда тағыджы тұруар баққын. Әмет кені тоңыр иділі Қолыбыра білер жөндір өтті білерлер, станциялар бір екі көрің арақсалылар, дұвықты ақынай, оны үштіріқті ақынай дейін. Ола ата дұвықты ақынай бұрысты дүк өйді өтіққа мотоцикл, әді бұл ебе бұлыргі мотоцикл бұл күрдік жай. Бензинге ары әбеған. Аға, бензинге ары әбен, әді штил, бензапила күрдік бұрысты дүк әттіққа үлелер, оны болығына бұрулақ, таралақ болан чекейін білі. Начас қараған айдағына мұның ұлық айтағы айдағына білеген. Онтан әте үгіз станциялар бұд бігенлері чүтіріқті ақынайдар масығына күрдіқ үлелер. Итілер бұл әрі әріқтірі дегенкенлер бұр олары оқ. Оғарына ғағын
эле тахараллар онда тулаханды биллер беттер олхинити жоннор бу жаналлар анан нэхэректэк болууну тутуу канаада тогой деген станцияга нэн колобура же биллер жон тахаджа тахараллар ол эмие кутталлах тогой деген тахаджа улахан тымныга саппа таккана кайдактаганы кайда хөпкө жаамма таккана кырыгарар кайыр онда токтоган калар улаты бир чаанан кине умаллан калын сөп аны буланы бу индинен кепсебидин ди бу станция танкалар от сорок котеллор ондур эле абеттерди инде вот инне чубахани эбитсе ине халкы кепсирге боллагана ити станциялар бир өсө билген туакарак централлар иде обычный генератордор дендер баалдар улаты биле уруккулуу генератор эргилде аны кине вот вырабатывайдан мындык экөө сүрбөнү биэрер онна инверторун айдар ден баар болулар инверторун айын боллаганы ола кини боллаганы биле ыяанын онна ага тугун улага размерин кытчатаарылар итиннек современный токтор баалар же чемодан курдук ити жондор көрөн билер булактактыр чемодан курдук кыракый баай станциялар итилер боллагана колобура генератордора постоянный ток көлөлир улаата мотор курдук переменныйге болбакка постоянный көлөлир ону кини мындык уларытан же бу переменный о коңорор бар зекка баар курдук онуну болла же билгим бу игорованы иште туак жабилерден кобулурдаган кепсиега олхин билгин инне келлек битине же туак уратылаган билгин кепси онда мин ол инине өсө тиякпен багарабын колобура те станция тиетибитти бу станция кендиттен боллагана туактар бааллар преобразовательлер анын итинне сө картинкага бааллар аккумулятор болбатак аккумулятортен улелирманикки туактар болууга эмне билген баар буллактарына көрдөрүактар бу боллагана колобура бу туак турар упс тен бу колобура же бу хаамай бихека хөптөк бу турар бул картинага көрөбитти кини боллагана охоктору үлелетер онна насостор эми үлелетер кини боллагана ананын оңолубут хеп ол аккумуляторго холбодон турар же бу манныгы бии ылыныакбытын наада тогу жетерген жоннор боллагана алкас каяннар же маны уларытыакка хөп эмие баар билин эмне көрдөрүякпин икки уштука хытара булу пробаттардак маллар итини колобура эти кытайда кеннер баалар преобразовательлер бу ыталлар ди колобура манныктары ылан туханыакпит жаханылар жоннор бу манныгы ылан аккумуляторго холбоотун икки үй сүрбөн ылын ди массынага уктажаллар же ону маны зарядтыйлар телевизор колбулар же ондук манныг хеп ол куттала диэн баар бу боллагана сорогор туактары насостору онна охого үлелеппет хеп онна боллагана тон тууга жаабетин кабатын билген туактан ыйтык специалисттен бу игор иванович же билгин итини кепсеэре мен боллагана кайыр этим коюккадылы бээн билбед этим хеп ону боллагана табарыстар бар охоктору умаллан калбытыгер вот барбытыгер станциябын станция же баран баранмын хоботтаммыт арай колбу хататыбыт охокпут ошибка бере бере аракса болбомат окто колбомат же охок ажамыпылак деман төнүбүппүт онтон бу кенники биллам ди же анан игор иванович этини кепсеэре баалысты тогонник болар үтүү күнүнөн же колобура генератор да болдун инвертор да болдун в любом случае эки үй сүрбөнү берер лампочканы колбубут лампочканы матар шүгээбит үлелиребиттен болор онускуя алыбы жаага тутургаабит турар онтон жексалла быхы майгы болор кыхын келер тымны түхэр от барар же бири от ыла тийбичөн кудук айманан тиен жонтуйбутун костон хоботтан кайда хоботтандарын билен же колбон үлээт ары гына бут очогуна жарагына булшепитин кудук олокто котеол үлелиеди хоон хеп эбетер үлелеатагана кайдагара үлели уктаган кудук үлелиен сөп улин мен сразу токтонет ары гына эги туомет ылар боллакытына колобура генератор болдун инвертор болдун өстө туара болдун
жағығар хытырбаққа барытын бұлықтауын күрдік. Қолбон, үлбен, тағдеттен кейлер уатар аран. Боевы испытания. Борбалан көрек қынады, қайдақ боларын, қайдақ атанарын. Күхін, аңа атапы, біле сезон ағалан бұдекен. Төхір өмел ерейін еген бардан. Да, біле спокойнай, қолқу бұйығам айгыға. Ол бетергеді ғу білеген 15 минутынан жем тоңары тұддағыны бол батақ. Отшоға жәйеге бардын тәрінде біт, бардын бұллы бұт, надылақ бұтын ұллы бұт, қайдақ боларын хаты бұт. Ден дек күтін хөп. Ну, ине дегі любом суше ине дек күтін бат. Хүш бір жанна гарантияны біле кімеріп бітеге де страховой полисер берін хөп. Ну, көрт. Тоғы тенді болды. Қол варет анатолий тулан чешетті де. Генератор қалбып бұт, хоботта бұт, қолба бұт, көтел бұт, ашыпка бері-бері үлелі әвет аға де. Бұт. Хетіндік болын хөп, оны бұхарына атығар ғыразу бардын үләйден көрек қынады. Түмді деген әлбәқ нөшелі термен бұл оға бұрыстығының ұттын. Терминлер бұл ағады? Терминлер, да. Көтел қайдағынан кені ұмайы тұрарын білері кен автоматикада. То, что бұй именді төлінім ұмайы тұрар ден. Қастарағында метод бар, бара арас-арастан дәлелер бияқы болдағанын тергетер ионизационный метод де. Олады болдағаны қолыр бұл төлен ұмайы тұрдағаны, онына электрод керен тұрар. Онына кене автоматика тұғынан білері. Бұл ұмайы тұрар төлен бір ой ситуата кене ота қарар. На самом деле. Потому что там ионизация газа происходит. Электродынан напряжение берер, он напряжениетін хелге үйтер. На землю. Не на заземление, не корпуска болбатах, именно нулевой проводник ытарки, не? Он на корр бар дугох, дугох болан, о, лады төлену май батаға бит, туымыр ахатан батақ темы бартын араран кәр. Алуқ тағаны көбі бата. Вот. Қолыбыра оққы қолбанан тұрар болақына тағызеттен келбіт оққа. Бартан арман өлелер. Оның ионизационны контроллаған, именно бияқа итендік проблеманы өскетін, хөпті қөте олу қалда бұғарық бұдың хөбі. Инструкциятері бәйтінді құрылығы дәрі болу. Олары екі проби, білер бітінен плюға минуы қалдық тұқыл батық бұдың омайыр де. Лампа қолы бұра. Кінеқі олы құрылығы дәрі болуқтар инструкциятығар. Фазаты маңды қол бұғыт, нулы маңды қол бұғыт. Дәлім чайығар сәргек көпсәте едер оқыды бүйін бияқа сатауыла бейтуді лапуан Толик Кирилден, оны физик, программе, селден кәмегер электрик. Егор Иванович Андреев Кирилден әдеті оларыр, мұнда мүкәттері соғыдың де қайын, ол күрдік, вот электричествені, дәбі ұқырдық ағырдар әбіт. Яны дәбі көтел бұты бар төлін ұмайы тұрарын, кені боланы дәбі электричествені программаты үлелер әбіт. Қатылан тұрамыз дәне үшеді кере қайын әрәді. Жақ әнтерейіне боларын. Оның болдағына қолы бұра дәттім де, көтел инструкцияты құрылығы де фазаты маңны қол бұғыт, нулы маңны қол бұғыт де. Оның болдағына дальше. Қолы бұра оттан, розеткаттан, электролиниеттан кәлбіт 220 вольт қолы бұра бірі фазалақ, бірі бұ Бұлы әбәхәтінің херекітті хевәстіғақ заземленный, ғулқа заземленный нейтралден болар. Онтан генератор, любой генератор, практически любой, кіне фазаты дағаны нула дағуық. Просто тұрарын үлелі тұрар болдағаны. Иккенлерігер фаза келер, ол икі фазатынды қаддер 200 вольт, лампаны қол бұбыт бар түлелер. Онтан көтелгі қол бұатақ бұтына қаддақ болар еді. Нула ғуық, 220 бар. Он етімен әппетінің құдық ионизационный контроль пламені бар болағына, он тұқай біт үлелер кіға оқ болар. Напряженеден берер, серге бар бат, серге әттіге бәе оқ, оқ төленім ой бат аға беттер, онына араран кәр. Жетінде дальше, мен туғыдаған өй бүттін тоқ үйден маңдықтен бұғарын дальше әппетпен. Очень просто, универсальное правило. Читайте инструкцию по эксплуатации. Тем более газовые котеллары тұтарға
она мыт генератор да болдун, источник бесперебойное питание да болдун, хите инструкция тыгар каян дактылы пулуқтах, как обеспечить землю ден. Жон, но хайдақындылар онда байта хури бу пулуқта, хуруллахи дер пулуқта, она қолары беяғыт тұраран, хайыр боллақытна, оны ағағыт, а так, ну, специалист тұрар болды, специалист тұрар, но, как правило, должны знать, как правило. Вот. Эти би, эти бир нюанс. Де білген, эти аны туақпут кәлі. Эти туақпут парди. Аккумулятаптен үлгер бесперебойник. Специализированный. Кені ине барытына беспечевайды дейр. Деби хит өбіт кәджі бат. Аккумулятап бі барын туқар оқпуд үлгер. Жонтан онтуқата оқ жонлар жаны туаққа кәлелер дейді. Бу, бу малбыт қолы бұра жебе етіне бұйғыр, но аккумулятара барын туқары кені үлгер. Ага, он там был наде были икки малбут саталлар атаде, были кытайдартан ылабыт основном эти тохтен инвертордар икки үш бу бу балар хепте. Те бу балар ылан кол баарыгын нахпытна тох болон себе. Инне буллан аде били гарган багай тыл барын тым осколаттан бары бир эбит сину сойда ген бат. Де той сину сойда ген. Я говорю, Иванович, блин, дальше кепсия гадене. Инне график пар булуктаг, ону белемнен, блин, кепсиян сагалыга жере. Вот. Вот, вот, хиты турар үз график. Үйхэнгіте меандр денер, это прямоугольный. Это хамай грубое приближение. Ортокута чистая синусоида. Это от тенкелер холовара электролиния, тенкелер, онна нормальный генератор, тенкелер от именно тенде формалах. Он там аллара турачета была она аппроксимированная синусоида ден. Корогу кудык эмеде синусоида амарындыр, гынан баран кене элбақпағай прямоугольник тарттан турар. Улатар, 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 улатар. Төхінден, төхінден ите квадратиктарын ақсаны элбақ продолжительна караболла хочынан кене синусоидағы чугас. Холовайта хамы үйәңгі графикка көтдірілі курдык отынан бейі қолығыры көте олы үлелет тақпетіне, носуға қоған баты ыстағы үлелер, как правило. Практически әргей бәт көрдік. Оны практически әргей бәт көрдік. Тұррррр дейді тұрар болын әп. Оны итияр, қайыр, оннық маннық. Это ортокоттың чиста синуска, естественно, все нормально будет. Хамы алдыраңы болағына, ну там, 100% мнения нету. Білігін өсі ағын көрдім. Мнение разделяется. У кого-то еще бат гулей турарабит. Хорокияха, хорокихена боллана итер девит, хорокихена каддара ухунгуля лего худдук девит. Вот все эти мнения имеют право на жизнь. Хотя эти из графиктон, это кантан калер уоттер. Хорате бияха девите блигин бу бира турар уоттер. Бира турар уотта ортоку. Синусоида. Нормальный синусоида. Это бастаку худдук прямоугольная берелер, это, скорее всего, компьютер ганаллах бесперебойниктар. Потому что компьютер, источник питания, это импульсный ден, ему вообще без разницы. Кинетический синус рекалден, туар рекалден, 10-20 болаван килолямбар. Кинтик рачуля беде просто, идук бы гардаха, или того маннык правильный синусоиден иди. Кинене болаваны маннык, иди спираль курдык, маннык холбаток бутна мотор эргиерінен барар маннык. Моторың білі маннык генератор эргиерінен, кені ровно онан кәлен маннык ағырдар, оны маннык көндірдік бүтіне білі правильне синусоиды болар. Ондан бұл айты аккумуляторттен ұлан берәлілері гер, кенілер туаққан ұлары білі бәп болы әпті. Туақ тәргейбәт өлігін кенілер ұланлар электронны етіндік оңыролылар, өтчоғаны болағына білі ғымиянан, как бы, Хмельнин энергия курдук кинан албиннилар булар. Марыннилар. Марыннатам ярилар. Аха, ону валлана же биеги мотордар бут ону хөбилеветтер. Эбетер буллаган автоматика бут хөбилевет. Хеп, дигинен туку багар уоту лампану матар. Телефоннари итер да, допустим, баратын якобы холботок бутна кинар оңырор курдук кинан баран же биеги сложный техника бут ертидак бутна онна же аккас берен сөп. Эбетер аджатен хеп, эбетер ола кохаанны гүлелетен. Олейін етіні, мен балағаны бәем соғойдым, қолы бұра бәем қойуту білбеті мені лоқ. Оның жатты бұлейін бұл, егі өре ваны сенің үйелетен барамыд. Көре олар бұл, олейін бала білейін, қолы бұра еті, үкі ғытар малттан, әбетер атын туақтартан,
синусоиданы кеми диякан нада курдук болар эбит патта. Тох синусоидалан хаттан билиякан ян беребеккелер кыган ох ацылуугара бохок болдук. Инструкцияда эң урулубат та. Манны ороддах инде манны барарак инде. Колу бара катайдартан келер тугу ытылды бит та хүдди бит үере бит патта. Ди машина бит я кол бубут. Эң ол бойлер ир курдук. Ол гынан баран жете моторит тиен хөп кайен хөп. Тугу атын лампаны үлелетер төлөпөндөрү ийдер антын идеге. Все то тогола не тебе говорить, это сложный аппаратура не уже одетен для пивлети для он все птен. Я бен практика барда не где катай тохтран турурму тохтран. Ладно, мне вот эти кинела это бен хепте. Биригер олох тойло лавет мне на сухом. Дигни дигни турар. Эм бен броволан кори. Бен мин нар бен броволан кори. Ага, он то холора бидо дулахтар бут холора эм бу хиджука практика. Нигде тут тут жондар баллар да котчоллар гар. Тут тут жондар баллар. Ага, это лето, улелир дилер, хорок котел, били урокку котеллар улелирлер была. Эветер была на кандыгере, тугунан сөпті бәр синусоидалах, тугу ылбы полықтарын хеп болы. Араханай, били, үшугай колубыра фирменнай стукалар, олар, конечно, синусоидалара, эти графика кордок, маннык, эти квадрати кордоктора, бұдан әлбәк болады. Хеп, онтон эти олог боростой на калиен кенгу хылды бұту, чепчекіне егін ұллақ бұтна ол, уэхэнгі кордок болан қалан сөп. Грубо говоря, эти алларанга графики курдук поднеже били, карточка били, телефонга тюхерер жамбари били, ведь типа пиксель курдук. Олар урут пленка, холо бара олар реально манны көмүскө изображение тюхер болла билинги, олар матрицага пикселдер дахти. Ол курдук итинник методикандан били манны тюхерен алларлар эбит. Ол хим боллаган эти бияка тухту, эрейм тугу, холо бара мин итинник маллах боллах бана же бу кыхын туара боллагана көмүскене олорубун дие ханабап бун уже. Тойдерген үлели хоган. Олихин билин эпитин курдук, эгораны шепитин курдук, каяндаган итинник маллах бана би үлелетен көрөк бутун нада. Үлелеп боллагана уже атын методика. Ну, а то бу этерген нососты гыттан бахарара бекем ол бата. Хотя бы хамы гыттан. Боростоен нук. Маннык, отын ырактан бол бата. Чугастан маны кетті қына олық үлерің құрды болмады, ол атындық тұғыр. Ораты тұстақ болады. Ораты тұстақ болады. Мұны болдығына түгін сразы әтен көп еқпен бағарауын жәте етіне асты бітті. Білейін бап, простар келдіқті әппетті әппет. Мұны білейін болады бүкір дүр еқпен бағарауын. Жәте қолы ора ұпығыз қалақпыт, әте аккумуляторда қарстығына бұтығар ұны түрін еқпайын. Қолы ора әте бігі көміскенен олар бұлда. Уапут на хайер барды. Холо бұрды. Бұл хамы ұхауды 5 час тұтуңызды. 5 час тұтарды. Ортутынан 3-2 ар. Холо бұрым ең 2 нұсыз қол бұнан тұрар. Олхин өсі қаратық тұтар. Холо бұры қылғас барығы кәді. Бұл қылғас барығы кәді бе. Етіндігінен бұғына бұтқынан баран. Арай жабу уапут өр барды. Мен қайда қындым дері бұйыл өрт бағай бар бұта уапут бір кәмге. Аха, планы бар арбыттар, қатонны бігі білім тұрбып бұт. Онны олағына аккумуляторым бітере білдер әтеді. Онны олағына тұқта бұтым. Масына алдым. Аха, масына алдым. Онны неге тұқ пробат сытыра болу, қара күхіл, оны көрдір еқайын. Бұл маңдықта болу қынады бі джиға. Росуда это как харакадил. Эти хоппардар были билялдар, харакадил де билял. Масына бут аккумуляторы оларан қалдығына бәбәғаттан перекуриген, перекуревател дейлдер. Эти неге болды мен ұхынул бұтым, грузовойдар генлерін. Бұм Аллах мантым, қатар обына кателінай бұттан, ол аппаратура бұттан аңынан нөңе тағыда тақсар. Онынны чугас масына бұн ағалылым. Онынна масына мүлелей тұрар болады. Аха, капоппу нариян барам мін аккумулятордарігар қолбасты. Ола ата боллағына мін аккумулятор бар білі үлелі тұрар генератор күрдің ұстам мін. Еті же мал бар бердім қолы бұра, оты. Инегіна масына мүлелерін тұқары оттақ мін дейін күрдік болды. Олығын боллағына тәте бігі манна біріму эфирің оңыр бұппу қаяппыт онна Инек тохтар баллар эти, жоннор тутталлар билер жоннор. Олейн бу манан эфирінден туханан итиндик метод барын итик эпси бит. Тойдерген аккумулятор... Нима боллады. А, нима. Аккумулятор бит оларан қалдағаны бихе кені түнін қайда қуата бұты иден. Тиемаға итиндик очау масыналақ жоннор, қолы бара гараштырыттан масыналарын тахаран баранлар, хуваттан баранлар инек пурова да ол баған.
бензинлері барын тұқалы төхе бағар тұрғақтарын сөйбемін. Әші прекуратурлік провода, ұғын провода әдді атылған бәлемден бәр болан. Бағар тұғаным деген. Оны болан аты білген әмет өкіп сән кәхе қайына генератор тұрара болуа. Ол қартысқаны бұл оққа. Бұл қолырым еға бұл генераторым бұл маңдық қолбынан тұрар. Разу уаққа 2-2 сторонне маңдық рубильникті бір өттер қолба тұқпына жиға барар, бір өттер қолба тұқпына генератор арақсар тағынағы ғотылауын. Оны ол ғылушителін бұлла ол ұнық тұрбаннан ол тағады тағар бұд. Түйіңен тағадынды. Аха. Бұл бәті ғуатанар да ғуатын бардағаны әбеді бәң соғыттығын. Бәң соғыттығын. Аха. Бұл қолауыр бұл тағасыттады. Еді тұрбам гараж стенетінен тағады тақсан тұрар. Еді біле құттал ұғардаға күрдік Ол да болар сен бір, хем бір қананары бұғылған сөп қайын сөп олығын, енді лоқ көрі айджан ғоғытты қанады. Бұ генераторым болар мені тұғақ, білі, олық күске, олық уат баран жәті оғымды оқ болағына денгері. Өле ұпы ысқалақ боламын, енді генераторы пашшы қол бағап бұл. Олық бүті егер, де, тұттылдар Тәдім чағығыр Сәрге қапсәті, дерогудық сатабылылақ, бидудылапын Толик Кириллин, кене доғыра Игор Иванович Андрея, физик, программист, электрик, бюйманны кілін олырыр. Дерогудық сенсойды, ен түгін манны құдыргы ғалыстығы тәкәпсәті бет, күдіктан үйден тіреңе, 32-06-16-32-11-16 нөмендер бүйде бекәрен кілін, бастықыға жіппіт, істәтші өткол бағыр, өлі Алло, здравствуй, друзья. А, дюгня. А, и тогда понаши, как бы люди тартан. А ты вообще то ощущаешь, унесу блака, барашка байга, хачкар на хелевер, амбассан лекти есть вот у моего таген, история керехели. А, джо, чешки не было хачкар на хелевер. Он не был на джо, тунам барал, о, станция на хабыттар было ген. Қаддары намақ құрдық құтты сағай бәппіне, оны пиғарамата жиен, оқ құтануға жиен, ең балығатыға жиен. Оны болағаны қаддық, оны кені көрі шейдінен, олар бұты болуы жиен мен. Оны ете бұне. Оны түн, өзі мағынан барыр, тұлақтар станциялар ұлыт, ғазы генераторындай, бәрі машиналы бағылар, бағыр құрдықтар еті. Оты бейіға, үйдегі ұлдақына сен мағы бұл қой бәті болды. Ұстаққанға. Оның болуының мағынан барыр, оның станциялары, ол атамдай, тұғы арыя хатабақы, ғазы генераторындай, оның мағынан барыр, тұрырыққа әпті ұқты. Сәп, Ермалас Кәйбін. Түрге қостыға петті әтаққаманды қол еті, білден тұрыр генератор. Арай чүгіған берір. Генераторы болдағыны тәлгі текірін ады бұ. Жігінен болдағына туақ әтергеділ біле оғығыдағыны елен баран. Біле туақы мелінесе құрдың нұғар генераторды нұғар кетек қағып. Оның болдағына туақ бастағы кәлбет білден тұрар туақ болықтақ, пастаянның өт болықтақ. Оның туақ паровой болу. Скорее всего, біле туын мен қандар емек көрін ағар бұтым ұлыған көтеуілдар. Олаты паровой болу. Парк үйінен. Үл көліғеті, өр кетер көліғеті бұғылағаты. Мен қүдді бұтым ә, ол қачықат түгін ол электростанциятың әмдағар. Қағын әрі ұрт түбесі түрді ұтыша ұлағаты деп бұғылаға. Ағын әрі Паровой был бы так, или водяное колесо было, он не все тох пыгла, а ты были. Хылгы бір қамы ғыдярын эргетер диск әті болмауын бөйті. Оннық та болуын сөйті. Оннық әті болмауын бөйті. Ача мәсен диск әй болады. Аха, мен просто қаннары көрбетім, бұ бастығы уат кәлбет оғағы тұрар дейін, онны бала мен көрдік, мұна паровой маңнық. Туа дәржаматы тұрар әті. Ата газа генератады тұстырынан бұл? Аха, газа генератады. Ата бі қам табытыттан бұл ағады. Аннық бұл ағады. Ата таш шоғына нең бұғар оттан бұл мен қаттайырым аннығы. Әлгден системен тағырықпын жа бұл ағады. Ата жүгінен құлауыра білген әті бігеге ғыры әспіт бар бұл ағады. Құлауыра әті газаротарына электростанция дейін әп.
пара сторон турбин энергии теннером олдылар. Дити бара тыкам таттан тутулукта. Жигинен отан тыгалар ки билден турар онна армасынан хүддәлләрди. Эти тунан махаттанлар биле газ аңорон. Жигинен отанлык оңурокка хеп булды. Просто үлеле канада хата буллах булу канада бору булан көрөк канада урук кутохтарын масына хүрәл булла генератор булар булды. Угу. Сәбә яга статью көттәләр. Алло, здравия здоровья. А, это где? А, бо, каратта каритона веридя. Угу. Это Ермолай рибит уеп тереле локомобильден. Болас. Угу. Кену улана этотон парата унор гута отон кочол оттонор парата араман юэ. Ол партан туго куртяшей моментя. Цилиндр бар, оны қадыртары берендер. Төттүрі тары, аңынлары күртяшы оңырылыр. Оны ол махавика ремен нөңе генератор олбанлар, генератор әркетелдір. Генераторы бәрті тяқтырын сөп, менісіні бәрті тяқтырын сөп. Еті нағарды кәлбіт, төте кені өпкетір төнші 913 жылаққа. Онтан кәнікі қолгостырға төнші 914 Оғыз энергетер мельнишелерін сол бұян тұрар. Мені сені ұла бұйыл мас макетін ұңырдым. Үреттім, онына әтеп дүкіз көйгі да тұрар, әтін локомобиль, онына жұрақчыға әме тұрар. Өтік көлгі әме бар. Әне онына әтеп бастық электричестерін бербіт. Бізге тәжілбі болар. Сөп мақтал. Әлеулақ тұспат ема, дейм? Дәу Қыртығынап, мен қаңыластан әрен келді. Олады паровой. Бәдеме краевет. Сәп, жа. Пар күйінен. Яқай, болар болады жалы комобилінен. Ата ол сағаны біле паровой стерегін хамай бағылағы кемдер болды. Олейін оны кет жатанлар етіндік оңыралылыр. Сәп, жәрі тұр, бей болан әсе мәні кері атай ақпайды. Аспыт берілер бүді әреме кәпсәп өпеді. Ол көрді газой көтелгі әсе әбі құлығыра электричесті болып бақы, олығыра от барағыны болып атақ, газ кәлбек болан қалдыр. Әбетер көтел аджанар. Әбетер көтел бұд аджанар қалдыр. Өшін жебетер боланы біреғі электричественің бар көтел қол бұдыр ұрық қосәптен, мұны қатысқатын ең көтерін тұрырды ақпыт. Онында мен тұспа тұрып ары болу, білген істәтші өткітті ғанарар, ол тема керепі біреғі. Халу, істәбет. Бізде беспербойник тұрғаны ирары. Компьютер беспербойникен ұлан баран, аккумуляторын туран баран әде масына кені ұлардан тұрға тек қарысқа көрінде де. Кендегі ұлы тұқпында өттіға өсе түгілі дейді. Ото өтелерінен кендегі аккумулятор бұл баққа келі ой қасымы түгіл қойналар аккумуляторы ұлы тұқы бізде үші түгілі дейді. Өрхіл барығыға дейді. Қондық та? Оннық бол батақ, әте, тұн оннық бол батақ тен батақ, әте қатысқа көттірілді біт беспербойнек, әте беспербойнек, әте компьютер кені бол батақ, әте именно көтелген анан айылы біттеққа, именно чистай сиын ғып ерер, онна именно әтендік тұспа аккумуляторынан үләлерге анам мүттен, егер аккумуляторы оқ. Это ИБП, источник беспереводного питания, мен біле барын, ға бағарған арбып, там был ОПС. Біле ОПС тем бары вот этот компьютер. Онтан эти бағар көрәчілер бет бұқылы бұттар болу. Компьютер генінен болдағына мен бұру болан көр бүдім. Эмі өлі ләвәд әді. Ола ата синус ойды әді атын. Олейін болдағына қолы бұры. Ән компьютер туғар ұланғын әрге компьютер генін мені мен нүктоқ көй این تن لامبرام من تا هتان اتند اکومیلیاتر خال با تو خبنا یلیه دویدم من. اتوقم ولی اکومیلیاتر تن تو تلوگه هو عتی تو خبیاتن استرویست و تن نکبلا. یکی رو نشته اخ اپیته یا خلول کامپیوتر کنی نداری باد یکی شیب کلدر را کنی یلیه دی. کامپیوتر یلیه تر کنی. اتا کامپیوتر کنی گر کنیشنا توسپا تستان ولخان اکومیلیاتر خال با که هبین هب Только оно бартын херактақ бұлықынады, білеққынады, расчеттан, қаян, безопасын, көрін туран оңырдықы, оңырыққы, хөбін, хөпгінен баран, ну, как сказать, қолуыра. Иті көтелген алла біспірі бойны хынаты білім пірмен өтігіні? Мәртон ағыстан үйе 15-те мошна әттен бұлады. Оның қолуыра
Уксалга, бастака, хылга, деви курдук, были качи хуалинген деви курдук, онну компромиссный вариантнарынан олору кохеп. Боробалан көрек кохеп. Боробалан көрек кохеп. Но при первой билетегеде качи бар болды дағаны уже лучше нормально дык тоқтоққа надо, потому что котел ғаната ол беспервоне хататнар билден тоже өсті улахан. Онна котел любой момент туары боллағына возможные проблемы тоже. Он это не себе дает яка, коловра эти аккумуляторы тенту тулуга хвак, эти гелевые индиана, конечно, эти просто аккумулятор бедрен технологии лрэп, коловра гелевые индиан была она были кутталада хвак, тохто тохто бат, вонна была она эртутар была, дьепте, эльбех манек перезаряд циклын биерер индианеп, вонна была она оликардыгаремия технология бар, те блин пока ус онук эти негулярные аккумуляторы туга билде. Основном, оно аккумулятор там тут лугах. Аккумулятор был только не постоянный ток, было бы 12 вольтенду, 12 вольтенду берет битте. Оно не нен ки тохтават, он там тут лугах тех пинали этого. Сэп, электрическая котел бутер кире хайен деванна, там итилар, бегатки битте летом, я хата ганы стячилер битта, сколько эпиду пептингенитен. Но когда мы на кемуль надо туда бастаке, и кинен фаза та хайтак поларей, то тогин тетун дехин бирит бо электрическая была, дивот то на джиота барар дуолон. Надо того, потому что разрешение бьет ухонаданный, проект бьет ухонаданный, потому что эти газовые службы ларит дебилдары, бача киловатт был ухтах, он нуктур ухтах, ман нуктур ухтах, и вот он электрическое котел бьет, и не все манна холбур боллах, потому на проекта уларады киллеры надо того, то есть разрешение надо того. Ольга нам баран, эти не электрическое котел, каратым корюмен, кене мощного улахан. Электрическая мощность. Холовра обычный чайник максимум бьет 2 киловатт полагана, и только котеллер где-то 7 киловатт на холодно. Биас пота проект подкает. Алта, алта, уоники, уон бьет киловатт тем брал. Вот эти не курдуга. Того сегинде нормально. Конечно, да, нам когда холовра бьет одновременно 3-7 электрочайника делал холбан тут так потена. Автоматы. Бастан опу барар, автомат влезет. Дер очета, да, опу барар, он там автомат пыт, тым күштек, ол бүйдек пыт, на радеткалар бұдумайан бараллар, и так далее, и так далее. Олеген, итенник электрической котелга көхек индене магнетуто көддекі надо. Трехфазный электроснабжениеге көхеден. Білігін тоқтар электро... Якутэнерге... Якутэнерго он разрешение берет, урку в албатах. Сэп, дебихан, да, бу фаза тэньопыт, билигин хэп, кюнди истячилер, кюнди караючилер, билигин кылгас тутуга барды бы, тюрпене бэл тут 2-0-0-6-6-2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 -
Дедем чагар Сергей Хасати, сатабула бидой лапут Анатолий Кириллин, он физик, программист, электрик, Игорь Иванович Андреев Алдитыр, беге электрокотел туынан капсите, капсите уйден сағалабу пыт, нерау курдукты, үз фазалах, о кохолбонар дем болды, антон, же разъекатыр холбадах бутын, лохтағаны бұратумаяғанақын, басына тұрхен бір аптаман пыт өлелей болды, кай бат, беға бір истәчі бұл холбонар, төліпеуінге, алло, стебет. Алло. О. Ага, стебит. Алло, дравыларым, бу Егора Гуэльтына ачып, усалдан депсерек керейм. Угу. Маннык кыйтылак бұл. Отытны бұрысты гына нұманы ғоққы қолбамак гына, ішпескірі нұматар гына ғаз кәкеге тоқтаны, күттала ғоқтаны барты безапасынай да болу. Анны ғо. Рекламала вакытта то аннуга ходба баттыр. Себе дөт. Антон ол онныкка жолду тустаны беге себеп. Я тети би. Мен эле бепетер онныкка барахат. Онныкка барахат бут. Сирге турар. Ходургу котёл. Уатта барда ана кине гаха бар болур тахул эли. Аха, уруп кулу беле уруп котёл. Охтон тардылар системе курдук.
вехеннен барар турбалах тухтуа канады бат нососыгын хуа оннукка көһе атыйбыт таганы пака кыллыбакка турар олихин бүлели хатыйлырыбыт но эти холобро оннук оңоллан калбыт маллар гадети кайда кына бу тийде бу кепсети бара турар жанан электрокотел бутыр итки дакка эти котел буллана ого жаннагана же тухалыкта олин онны белемненер буллаха жетинник кол бокка хөп системага бинедир айдан кол банка беген ачана уллай кине котела жанар түбелтетигер жиган тоңор бокка кине быхта улаты кине охпут газовый охпут үлерин токаны кине касылы хылынан кол буну да хуган хөп кинан баран кине аварийне сабия мана истеджер сурьер бесперебойник төгөлөгөн ёмкостах аккумулятору зарядтан үлеттен сөбүйдүт бар олуп та камаска ин тутурулугун көрмөйдөр дурулугун бар болот аа дегенде баланы токтой кылып өтө биле ким бир септек мошна стахтыгы кол бүгүн болду деп так кило биле антак хурулла жер деп айтыгы хурулла жер кандай аккумуляторго кол буну токтогас номуну аа гынан баран оттон жигинен кинип полностью ипет кайдак таган э аа кол бүрөт мия токуган нактурар оно болдогана чечүт өрт туран те идер ипет 101 долларын долларор хэп антон холобрен улахын аккумуляторлары 2 тогон нагыген холор кол батак кына онно валлана ит хаста кол метрес пайкалы кына куллады ора кол боконсеп оно валлана кине толору иппет билден турар поддержка лирере олихин валлана дигинен токтене теллер кине били напат хвати турар болла туора валлана үлелирке хэп ол таханан холобрен отопительный сезонга кирең инене бу аккумуляторлардын туспа-туспа эби итрекен надо ден этеллер. Вот бардагына холодильнигы лампаны плитканы бурга сөптө кайта генератор бар сары дейт. Орустой эгерде бытовой техника. То бытовой техника алти именно холодильниктен интересене було, потому что холодильник эме компрессорда, соответственно, двигателя, онан кине яка эме Мегахпарт такие же требования, как котла. Ола, анагы, эти боштар бы, там Сименстер, да? Да, улар тем более. То есть, имея чистый синус. А так лампа ларга, телевизор дарга, компьютер дарга, там практически без разницы, любой. Инна была на тох тенете Канада. Все-таки холобра холодильники и нюлетер баллаха. Чистый синус лаком бара баллаха на эти бензиновый генератор. Кол бу канада инверторный бол батак инверторный бол батак инвертор бир векелен кере канада чисто тебе это хоботтанар ду кайдакту үчүгө 200 генератор ламбаран но он тугаган эме огон кайдагаттан кол бу хорог охок эме оннор боросто генератор этте дид баттар кол бу бир уотун төлөнүн за земление нам билер ох ты без тана ян холодильник улели ох он улели он эф олин че хим бир кайдар эти тугу кетер именно ох улелетер ИБП да источник беспроводное питание на которые на пару генератор дэнэ канада было сэпча электрокотел буду эсэ тэн нюхайин это эпитм кудук Амбастан ЕАР, то есть на домовладение, из фазалах электропитания келерин сети яханады, якутэнергалаттан. Билинкомуленер да? Билинкомуленер, именно что билинкомуленер, естественно, якутэнергокурубуларын курдук достаточно элбек бюрократии лах, лапальбек документы келер яханады, лапахюрек кокет яханады гынан бэн. В любом случае, оно того стоит. Из фазалах электрическая вот они хабар боллагана уже у тебя в целом надежность возрастает и с точки зрения электропитания тоже холора холора вот барарин туэлтетер седа ухту кайдак болары бир фаза бар эки фаза ух ондук боллагана эн трехфазаны подключение лах боллагана үлелир фазаны булангын на какое-то время вот так халыкын деп такой нюанс тоже есть. Вот. Он был холора амбастами трехфазное подключение лабын. Он на трехфазное подключение лах полах на установленную мощность билеген 15 киловатт берелдер. Он холой дебе любой электрокотел уже
нормальный бельгер кахтах. Вот. Ол кандиттен, ол электрокотел бутын атылаға быт. Беткені бейт автоматикалақ, автоматикатын қаддық тоғына қойбен анатолын түрлеш етеға білген, қаддық ваше қол бұнырын. Атак электрокотел данным случае бейеға білекедік от бардағына, естественно, кені бейеға көмелес пәт, зато кені бейеға дает возможность выбора холовара гахм тохтан халарду котелом тугары болан газовый котелом тохтан халарду чона мин электричеством бар электрический котелом бар кине даже жени холовара билетер гады нормальный температурага дели да дели хыл патаган ген любом суше эйген тутан турар хотя бы тоңматын системеле тоңмат системе тоңмат бар ал интине би кайда колбабы пути бу уже газ иккис кыгынын барда ди. Үлелі тұрар бұ, ол ғазовай оқ, әті қағайын болан ол ғазовай оқ әрейді әбетігер ұқсан әті неге тұрғаттар бұта. Білген болан оғы мұхуақтаты дағаны әті туаққа электрокотелгі көкер. Аны тұрай әтіні болан қайда оңыр бұл бұттерек, олары қағайын суақ дейтігер. Жа әті көтел тұран әрін, жа ол туғара аджанан ду, қайдақ ду, арақсан қағаладды. Ғазовай. Чоң системе бит тоңын кейден бар. Оны оланы иті көтел бола, иті зота ден көтел, оны оланы маннық автоматикалақ, салғынынан оны ұу температуратынан білер икі дат чықта. Оны оланы бігі халғын кейден олан араран көрсіп біт. Мәдебетін дейін, оны оланы ұутын кейден болағына иті насос қол бауып біт. Насос темерігер маннық ұға әрейен көрсіп біт. Жігінен боланы білген иті бігі опытыран кейден бардақ бұтна етіндік көтел датчыға ұғылдар мәннің кеспеселіне туған ұрық бұтын бағыр бұтын. Білі жоң ұқыл бұр болақ бұтына. Атақ бұл етінде туға құл ұқыл бауып бұт, туғығар, насу ұғығар. Оны болағына құлы бұра ұқық арғыстағына, соян кейден бардағына, кені болағына білер болады. Температурата түсітті дағаны автоматически көтелін құл бұр. Олады ән суаққар құлы бұры. Ән құлы бұры бұ алты оңы тұтан тұраған дей, оққын нар. Алты оң тә бейхәңгі түхәр, сәтті оңы тұл таққар бейхәңгі түхәр, оның күлелі тұран аджанар түбәлті тігер. Құлы бұры ән күрі значения ғаттан ариялыра түрдіңгі деңгін тұр ораған ет электрокотелғын. Онтон значениеті түхен аджанан құлыбыра түрдіңгі түсті дағаны электрокотелің қолбынан көлір. Олығын болағына суақ кәмгер деген абырген сөп. Оның болағына кәлем барыңын тест-тестеріне көтелгін ұладыңдар аған. Оның оттон жауал сұлғызбалар кәлемдерен көтелгін қағаның ұрғақтары қардылы. Құлыбырен түйін күніс болан қалар түбелтті тігер, бара әнік кәмігер, білетер өйелер қадылы ғаңа жылға деп күрдік. Чоңын жетінікі абырын сөптен. Олығын ұтты, конечно, бары хаппастақ болаға түрге етінік бір вариант бар, құлыбыра. Ары хоққай хоқыстық системеті құлыбыра. Естественне, оғанник нар алларыннан барар тұр балақтарға. Құлыбыра ем бір отынан әрелуәлігі етінік запас тұрыр ұққы өп. Құлыбыра түрді топлеуінай тұрба болағаны. Дегінен болағына бейге тетігі практик ойды хүджабы білеген түрді топлеуінай оғығығығытыры ғазавай испаривайда. Әбетер болағына туақ ғамы үші өттін біле сирке тұрар көтеулығығытыры үтіндік настеннай. Иккенлерін паралаған тау етерген бейінар әтәбет бейге тұйыз дойдығы олар бұт бұғытынан бейені барда хаппастақ болық бұтынады бұтта бейе. Сақатты хаппағарырын өбілдер, оны ор таңас бұт қастағаны да бейе атақ бұт таңаға еккелі үшті ғамай борыстайы. Олығын болағын өттін оқ бұтығар, ғамай тұғын бап бұрыс бұтығар етіндік жағынық бұтынады ден бары бұтының рахаты бұт. Олығын бір көтел любом случай әректі. Олығын болағына тә үкі ғазавай бірі Наполинай бірі Настеннай болынады. Әбетір қылылы бап болағына құлывара қаннада көйен тұр орбат. Құлывара ән проегін оңынлан қалыға депті. Үкі көтелі көйен тұр орбат ең жанларға етіндік электрі көтелі. Оны та білінті сірігер ғаз үтіме олық күйіз көтатыдыла тұрар, бары ғаз оқтырға көңелі бет, оны та бұл қорат сірігер әсе бір көтелінен сәйін кейін қаттары алыр, оны сәп құрдық кен тұқойды бұт, өйті көттін қолыс болады жоғы астар, мағын да бар, енде қаттарды. Түрген ұста қамсандыққа сәп болады, ғаңа жылдар үрөлілері көрті өз пәдаққына білден тұрар, өмде.
Турорун курдук кана. Олен күндү көрөчүлөр битер бу тыгергер олорор жоңгоо нети билин газ ситиме күскө киренелер же бу хотору чөрөпчөндөн иннен мандык элбен отосенден эти горнайды же келбехер ге тыгылды киренелер. Сиздин бери көрүлөр. Сизге бе көрүлөр наа үрүлөх деди ити ол наа чүгөй программалар киддилер. Гынан баран жетин не биги мердеттен белем булар битер ден би үле итаатыбыт. Колбара хеге бастыгы хылларга хоккотун көтөрүмөн. Вот барытын хоккотун эти кааларын туран же бу хаңа технологиялары үшөйдүк үрөтөн көрөм барангы бидде хоккотун көтөрөрүн. Олгор бутун кадетте. Олгоран сатамыппыт кенне диен. Эпти буну эти эрдеттен хыспатынлар диен метити проектка. Проектка жакайда канны кого турура бут диен. Отта билден турар. Эссе төгөл тоголан эти бит сирге турар. Уата хуак үлелир бәтес тестивенне барар колобара хестемега бу оңотторум олин тоо жетерген ите хоктораи бөгөлөр оннотон бии бары сыласка куттала оголор деп болади. Жара күндүстәчилер күндү көрөчүлөр окурдук тетим чагар бүгүн Сергей Хасутиге кажытатлар Сатабулла Бидодулапут Анатолий Кириллин, физик, программист, электрик Егор Иванович Андреев. Манан, беги бери, утюг, кенер. Кашуяка дяде. Денге болу.